Soqonamaki namaki na soqo ni vanua. Kau vakasino sobu vakamalua. Kau cavacava ki noqu tani vanua vauraga bavacovina. A soso raube. Sa nomami yaba vakacabea. Sa vauraga i valelevu i Caumaalevu. I Vuya. Bola a gane, na me o na ki uraga na i macua. Ni cavuti na vosa oqo na veiqaravi vakavanua, e levu era dau nanuma ni oqo na veiqaravi vakaturaga e dau vakayacori ga vei ira na turaga bale, se o ira na vulagi rogo se kilai, se iliuliu ni matanitu. Matsona via gone vuniwala na tuta. Na vuere vitacini i lomani, na vuere na tamata. E lequ were levu i Burebasaga. Na romale na rogo tuidreketi na vunivale. Mai balabalavu koto na. Meda nanuma tiko ni okati tale ga ena veiqaravi vakavanua na tubetube se vakacabo kei na ciqociqo lalai eda vakayacora ni da sota vakaveiwekani. E wili kina na vosa, tama, cobo kei na ivakarau ni vakacabo, tubetube, ciqociqo kei na kacikacivi ni yaqona, iyau kei na magiti. Dua na cobo. Vakaturaga sa tiko ena vanua i Kubuna. Vei ira na gone turaga bale na Vunivalu, Tikama. Vinaka, vinaka. Sa lewe ira sa tiko na gone turaga na itavei na Sagalaca. Ni kidavaki vakavanua e dua na turaga bale se iliuliu ni matanitu, e sa macala ga ni na levu na kena oga, baleta ni muri vakamatailalai na gacagaca ni veiqaravi. Ena vaka tale ga kina na veiqaravi ena solevu eda dau vakayacora. Ia, me matata ga ni veigauna kece ena vakayacori kina e dua na veiqaravi vakavanua, ena vakaraitaki e matanalevu na rakorako ni tovo vakaturaga vakaviti. A dau qarauni sara kina vakavinaka me kua ni dua na ka e rogo ca se rairai sakasaka. Dau sa soqona tiko mai na vica na siga sa oti me yacova tiko mai na siga levu edaidai na veitaba yavusa mai na veiyasai Viti. Me vaka sa rogo yani na irogo ni vanua o Macuata ena nodra sa mai bale na itaukei kei Bolatagane. Yaco tiko mai qo dua na. E sega wale ga ni ra vakaitavi na tubetube se o ira na vakacabo. Eda vakaitavi kece sara ga na tiko kina. Na noda vakanomodi tiko ena vanua e caka kina na veiqaravi e vakaraitaka ni da doka na veika e caka tiko. Ratu Tui Cawa, vuvu ni vanua e Cakaudrove. Ui, ui, ui. Na noda vakamana se cobo, eda sa tiki sara tiko ga ni ka e vakayacori tiko. Era dau vakaitavi ga vakalevu na turaga ena vakacabo. Na itautau ni vosa e vakayagataki kei na ituvatuva ni vosa e dau qarauni sara vakavinaka me veiganiti kei na inaki ni veiqaravi. Dua vatu ni vanua sa mai laveta toka i matamudou. A ia oqo vakacaralai. Sa cabe tiko mai valelevu. Sosovu ni vanua e Orocau e Irawa na Masi. Nuna rai ni lomadrara sa sinai tu oqo a lewe ni vanua. Era mai warai na munu i laolao vakaturaga. Laolao me vakadeitaki tale na iliuliu ni vanua vakaturaga e Orocau. Lai vakaturaga Tui Cau. Ai soulu. O, oi, oi, oi. A siga vakacaniua, a siga tuvatuva'i na tamata. E vakacaucautaki Alou bula ni vakadonuya meda mai sota. Me vaka ni duidui na itovo ni veivanua e Viti, ena duidui tale ga na ivakarau ni veiqaravi vakavanua. Vaka tale ga kina na kena vosa. Ia, na ituvatuva se veitarataravi ni veika e dau lewe ni dua na vosa ni veiqaravi ena tautauvata ga. Mami aba. Vauragi na vanua. Manua. Waivuvu o Vuya, Saravia kei na Makare, Dagavi, Adragevi cake kei na yavu cecere kei na yavu levu, iko Bolagane. O mi iko uraga i Macuata. Sirovi a yavu levu me laki kidavaki ka vakayadraki a kena veima'a ni bure, era sa awani, era kovi, era dokani, era kacivi oka na kedra ikacivi. Na nodra suena na bogi kei na siga, nodra iavi ni veivakamenemenei, ni veivakacerecerei, ni vakasasameni. Ki na ikoiko i Bolagane, o mi ikoiko na uraga i Macuata. E macala vei kemudou ka macala vei ga vei keitou me a vaka o kila va ni vagauna ka au coga. Iko a siga ni dredre, iko a siga ni agi. Iko a siga ni marau, iko a siga ni rarawa. Iko a siga ni oca, iko a siga ni vakacegu. Iko a siga ni eiei, iko a siga ni musuki. Ia, iko a siga ni sucu, iko vei ga siga ni mate. Ki a kacivi ki na kena siga. Ki a qarava kena iavi. Ki a masi'a kena mosi ni yagani, veiyagani vakaveiwekani. Ki a veima'anaki ena kena ma'a ni veiwekani. Na vakacabo na noda solia vakavanua e dua na ka. Eda kerekere tiko me ciqomi na inaki e cabo kina. Eda tosoi keda sobu, da vakalevulevui ira na iTaukei. Na vosa kece e vaka me tauci ena yalo ni kerekere. Se na yavu saka oqori, sa mai lelavi tiko kina na kamunaga saka ni vanua. Sa nu levu vakamasuti kina me nona vakamamada ka me na dolavi kina na valenisoqo. Sa mai balabala vakasoqo koto kina na vosa ni kamunaga. A yaba saka. Ni matata tiko na ituvatuva se veitarataravi ni ka e lewe ni vosa ni vakacabo, eda na doudou ena vosa. Sa levu a turaga saka tu ki na vanua. I Kubuna, vua saka na turaga na Vunivalu, na Tui Kaba. Wa, oi, oi, oi. Sa levu a turaga saka tale tu ga. Kei na tikotiko vakaturaga na iTaukei saka kei na Sogolala. Sa mai lelavi tiko koto na nomuni lewe serau e dua saka na kamunaga lailai sara. Levu, levu, levu. Sa nodra lewe kamunaga saka na turaga na Tui Nayau, na Tui Lau, na sau saka ni vanua vakaturaga Palau. Na imatai ni ka me dau kilai ni bera ni dua tiko ivuvosa, na icavu ni vanua ni koya e cabo tiko vua na yaqona se iyau oya. E duidui beka na kena vosa ena noda dui vanua. Ena levu na vanua e dau tekivu ga ena vakaturaga saka i, cavuti sara na icavu ni vanua. E ka bibi mo cavuta na icavuti ni vanua. Dau sakasaka sara kevaka e sega ni vakaraitaki. Ia mai na itikotiko saka vakaturaga mai Kubuna. Mai vei Adi Asenaca Kakua, sa mai le yacadra saka kina o Adi Kuilamara Nailatikau mai Matailakeba ena yavusa saka ko Wadrau. Ni matata tiko gona na ituvatuva se ivakarau ni vakacabo, ena dau liu tiko mai na icavuti ni vanua o vakacabo tiko yani kina. Dau vosataki tiko mai va oya. Vakaturaga saka i, duidui beka ga na kena vosa ena veivanua. Oi mami aba. Vauragi na vanua. Manua, Waivuvu o Vuya, Saravia kei na Makare, Dagavi, Adragevi cake kei na yavu cecere kei na yavu levu, iko Bolagane. O mi iko uraga i Macuata. Sa vakacabori na yaqona, sa vakaturagataki se cavuti na icavuti ni vanua e cabo tiko mai kina. E sa na qai cavuti tale ga na icavuti nei koya e nona na yaqona. Vakaturaga sa tiko i Valelevu, Lalagavesi, na iSokula vei ira sa na gone turaga bale Tui Cakau. Sa savu ni nomuni tikotiko vakaturaga. Muria sa tiko mai na nomuni lakolako ena siga saka edaidai. Vosa na talai ni Kalou. A tiko saka na siga saka edaidai. Dou sa na yaqona mai kei na tamata mo mai vakacabora ena mataka ni siga nikua. E sevusevu vakaturaga. Sevuti saka tiko kina na nomuni lakolako vakaturaga. Ni siro saka tiko mai ena siga saka edaidai. Yaqona sa sere saka tiko yani nomuni vanua, nomuni qaqa. Vei ira saka na gone turaga na Tui Korolewa. Sa savu ni nodra itikotiko, ra sa dabe, ra waraka saka na ilakolako vakaturaga. Ni sa cavuti yani na icavu ni koya e nona na yaqona e cabo tiko oya, era na kila sara mai na itaukei ni vanua na vanua e gole tiko yani kina na nodra vulagi na itaukei ni yaqona. E dua gona na inaki bibi e tiko na icavuti ni vanua me vakatakila na vanua cava e gole tiko yani kina e dua, me rawa ni ra veikilai. Ni sa vakamacalataki oti ga na icavuti ruarua, oqo na icavuti ni vanua e cabo yani kina kei na icavuti ni koya e nona na yaqona, e sa tarava sara yani na itukuni ni inaki ni yaqona. Na tukuni ni inaki ni yaqona e rawa ni vakalekaleka ga. Me matata rawa ga na kena inaki. Se isevusevu ina dua na vanua, vakaraitaki ni magiti, yaqona ni gone, se cava tale. Eda dau rogoca tale ga ena so na gauna ni veiqaravi ni dau vakayotayotaki sara ena kena vosa matau na inaki ni yaqona. Vakauraga iko na oku tolotolo abu. Vale uraga, sa umi bugalei. Ina kena loma ni vosa vakauraga. Vakauraga vei iratou ga na loma ni kena iokaoka, loma ni kena makali, na loma ni kena lo'u. Sa mai veivakararamataki vula na loma ni vica yabaki sa oi. A cava mai kina gauna koi ki a mai iko vakalo'u na ara na vira ni sinikua ka levu kina vakavinaka. Loma vei iratou ga ni veitolotolo abu meu cava mai kina marama. Ena kena makani cavu au meu e vusa. Na vosa matau e dau lewe ni vakamacala ni inaki ni yaqona, e sega ni ka rawarawa na kila. Na rawa ga ni da vakayagataka kevaka eda dau vakarorogo vakalevu ena gauna ni veiqaravi. Oti, da qai mai vakamatautaki keda me da dau vakayagataka ni da vakaitavi tiko ena veiqaravi. Ke balavu sivia na vakayatuyatu, e rawa ni lai cala tale na veika eda tukuna, se da taletaleva tale na ka eda sa cavuta oti. Vinaka me da nanuma tiko ga na inaki. Kevaka eda rawa ni vakayatuyatutaka na vosa ni veiwekani kei na veidredreti vakavanua, me da cakava. Ke sega, vakabibi vei keda se qai tekivu vakacacabo tiko, gauna ga eda kila kina ni sa matata na inaki ni yaqona eda cabora, tinia sara. Vaka e sa vakaraitaki oti tiko, e tiko ga na ituvatuva se kena ivakarau. E dau vakaraitaka ga na icavuti, qo na icavuti ruarua me vaka e sa vakamacalataki oti. Oti oya, sa tarava sara mai na tukuni ni inaki, sa tini sara tale. Vosa ni cavu mai ga ni yaqona sa isevusevu. Sevusevu na loma ni au tale ni vanua vakauraga. Sevusevu ga na loma ni kena lo'u. Vei meu marama, na varo me karavi o kena vuli. Na loma ni macawa tu ga. Sa cabe una kurara vakauraga, sora ceko. Ni sa cavuti taucoko na veika e dau lewe ni vosa ni vakacabo, sa vakarau me mai tini vakalevu me dau tekivutaki mai na itinitini ni vakacabo ena vosa oqo. Balabalavu na vosa ni yaqona. Ni sa cavuti mai oqo, eda sa rawa ni kila ni sa vakarau me tini na vosa ni vakacabo. Ni cavuka na vosa ni koya e vakacabo, era na qai camana yani na kena vo me ra cavuta na duo, se e, se cava ga na kena ivosavosataki ena veivanua. Oti, era qai vakacobocobo kece. O koya e vakacabo kei ira na veiwekani era tiko ena soqo. Bale ni vanua o Viti. Vanua sa kei Kubuna. Vei ira sara gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Naka. Burebasaga. Vei ira sara gone marama bale Roko Dreketi. Turaga na Vunivalu. Matanitu qaqa vei lomani na Tovata. Naka. A balabalavu sa tiko na vosa ni yaqona isevusevu. Au sa vakacabera sa tiko na vanua sa cavuta taumada ka kemudrau e muri a sosora tu. Ei. ciqomi saka tiko na yago ni vanua. Cabe saka tiko mai na matanitu, na koronivuli levu ni univesiti. Era gonotaki tiko na veisoqosoqo vakamarama e Viti. E taleitaki vakalevu na vosa ni sevusevu ena gauna edai. Au ciqomi tiko ena noqu vakarokoroko kei na noqu doka na qeqeimi ni vuli me ra mai tuberi kina na marama ni veiyasana era sa mai colata tiko. E duidui tale ga na ivakarau ni tarai ni yaqona ena noda vanua. Ni tarai na yaqona ena so na vanua era vakalekalekataka ga. Ena so tale na vanua era dau vakabalavutaka baleta ni sa na sega tale ni kacivi. Ni da lai sevusevu ina dua na vanua e dau tarai kacivi tale ga kina na yaqona. Ena tara e liu na turaga ni vanua oya na yaqona qai dau kaciva na matanivanua. Biu sara tiko na yaqona me cava. Io. Biu na yaqona. Yaqona sa biu sara tiko mai na kena vosa matau. Biu sara tiko mai na kena loma ni valevanua. Loma ni kena duidui, loma ni matanitu. Ina vanua, noda turaga na kena. Noda turaga na kena. Ni dikevi na vanua era tara, ra qai kaciva tale ga na yaqona. E vakalevu me dau vakalekaleka ga na vosa ni kena tarai. E vakalevu me dau lewe ga ni vosa na vakavinavinaka kei na ciqomi ni inaki e sereki toka mai ena vosa ni vakacabo. Ni sa kilai oti ga oqori, sa tini tale. Na vu ni yaqona saka e levu, ka liu, ka liu. E sega ni dua tu na vosa tudei me tini kina na tarai ni yaqona, me vaka eda rogoca toka ena vakacabo. Sa vaka meda dau kila levu ni sa vakarau tini ni sa cavuti mai na balabalavu. Ena tarai ni yaqona, e vakalevu me na vatonaki. Oya me vosa vakamanamanataki ga na inaki ni yaqona, se vakanuinui vinakataki e dua na ka e se bera ni yaco, ena vakabibitaki tiko ga kina na vakadeitaki ni veikilai se veiwekani. Tarai tiko na yaqona na isevusevu. Da bula vata tiko, sautu tiko na vanua. Mana. Ei, dina, sa kacivi tiko na yaqona na isevusevu ni vanua. Sa isevusevu tiko ni lotu o Viti, e Sele, Viti kei Rotuma. Turaga na iqase levu. Isevusevu tiko ni lotu vua na turaga na vunivola levu, na veitacini vakaitalatala. Na yaqona na isevusevu sa vaqarai tiko e noqu vale levu i Kubuna vua na gone turaga bale na vunivale na Tui Kaba. Sevusevu tiko ni bula, ni dina, ni dei, vakadeitaka tiko na noda veigauna sa tu e matada, kau tani tiko na ca, cecere tiko na itikotiko vakaturaga. Noda iyau tiko na veilomani. Mana. Ei, dina, sa tava saka mada. Na yaqona sa ka liu, ka liu, ka liu. Amudo, do. Amudo, do. Vinaka saka. Na vosa ni tinitini vaqo e muria toka ga na inaki a vakaraitaki mai kina na yaqona se kamunaga. Ena veivanua e dau lai kacivi tale tiko kina na yaqona, e vakalevu me sega soti sara ni dau vakabalavutaki na vosa ni tarai ni yaqona. Sega tale ga ni cavuti kina na icavu ruarua, me vaka e vakaraitaki mada mai ena vosa ni vakacabo. O imami yababeka. Sa vakauraga beka e noqu vale levu e Caumaalevu. Maadra na gone uraga bale na Ui Macuva. Tabe na kena yavu iko i Bula Gane. Qaravi beka iko na kena iavi. A uku beka ena loaloa sa au iko na kena uca. O vola iko na itutu ena vu ni a vakanomodi iko na iko vakauraga. Ena vu ni nodra veikacivi na Kalou. Dua na I gava beka au sa mai ikiduru beka ena vu ni noqu vale levu e Cakauniabua. Maadra na gone marama bale na Ui Bua kei na sausau vou era sa dami iko. Na kena masi ni vanua era dameca era suena na kena iavi. Na kena lou. Na kena domo ni cola i vua kei na kena idaku ni dreke. Kena veivavakoso lou, na kena veimama era iko ena nomudou loma ni vanua vakauraga iko Cakauniabua. Tabe beka mai sa mai lavi beka au sa mai ikiduru meu vaqara beka iko na neimami isevusevu. Sa isevusevu ni vanua, sa isevusevu ni lo'u. Ena vuku ni avi a yaco beka o kina na nona lewa na Kalou. Ni dikevi na veivanua e sega ni kacivi kina na yaqona, sa dau vakabalavutaki ga na kena tarai, cavuti kina na icavu ruarua me vaka beka oqo. Au tara mada ga na yaqona, cabe vakaturaga tiko mai, icavuti na itaukei ni yaqona. Cabe tiko na vosa ni yaqona i, icavuti nei koya e cabo tiko vua. Oqo e sa cakava ga na matanivanua ni turaga, me vaka ni sa na sega ni tara tale na turaga. Ciqomi ka vakarokorokotaki tiko a yaqona ni vanua isevusevu. Sa isevusevu ni vanua vakaturaga i Cauanitabua, na marama Tui Bua, na sausau vou ni vanua. Mo dou sa cabe voli mai ena tara na vanua. A isevusevu ena vanua vakaturaga. Sa ciqomi tiko, sa laveti tiko a qai valelevu i Bolatagane. Turaga ena itau e turaga bale na Tui Macuata. Sa laveti tiko a qai na veidela ni yavu vakaturaga. Sa duga vata tiko ena vu ni veicivi ni Alou. Sa mai vakayacora tiko na itiotio vakaturaga i Bolatagane. Ni sa na cava ga na nona tara, sa na vakamaluataka sara, se tabaka me vaka beka oqo. Yaqona saka e levu, ka liu, ka liu, ka liu. Oti, ra qai cobo kece. Na tabaki ni yaqona vaqo kei na kena coboti, e levu sara na kena duidui ena noda dui vanua. Liutaki ni eda vata tiko Alou Jiova mana. Ei, dina. A, muduo. Dua. Vinaka. Rua, rua beka. Ie. Vota. A, muduo. Ei, na vu ni yaqona levu. Ei, na isevusevu ni vanua sa a levu. Ei, na a vakaturaga levu. Dravudravua tu dina i lagi. Ie. Vinaka. Vinaka vakalevu. Ke tarai qai kacivi, ena tara mai vakalekaleka na turaga, qai kaciva na matanivanua. E dua na duidui e tiko eke ni vanua e dau kacivi tale ga kina na yaqona, ena sega mada ni vakamaluataka se tabaka na yaqona o koya e tara. Ena qai mai cakava oya o koya e kaciva se e dua tale. A, vabauti o vu ni yaqona levu isevusevu. Na kacivi ni yaqona e tu na kena ivakarau se ituvatuva. E vakalevu me na tukuna sara ga mai o koya e kaciva na yaqona ni sa kaciva tiko. Me vaka beka oqo. Au kaciva tiko mada ga na yaqona. Dau tarava mai oqo na nona cavuta tale na icavuti ni vanua nei koya e cabora kei na kedratou icavuti. Oti sa qai vakavinavinakataka. Na matadra veiwekani. Sa salamuria tiko mai na iqaiqai ena vuku ni matanitu. Ena vanua levu e tolu, Kubuna vei ira sara na gone turaga na Vunivale na Tui Kaba. Ena Burebasaga vei ira sara na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivale. Ena matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Sa vakacaberi tiko na yaqona e noqu valelevu i Burebasaga vei ira sara na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivale. E dau mai balavu na kacivi baleta ni na mai cavuti tale kina na icavu ruarua me vaka sa vakaraitaki toka e cake. Mai tovolei me vakasotari vata na kena vosa kei na vosa e cauraki mai kina ni se qai cabo mai. Ena vakayatuyatutaki tale me sobuti koya na itaukei ni yaqona na veivakalougatataki qai tini. E so e tiko na itinitini ni vosa ni kacivi ni yaqona, so e qai lewa ga o koya e kaciva tiko. Ia, me salavata ga na inaki e cabo mai kina. Ia ena dau kilai tale ga ni sa vakarau cava na vosa ni kacivi ni yaqona ena rorogo ni domo ni vaka e tubu qai yaraki. Mana. E. E koro sa liu, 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 liu. Ei, dosa, dodo. Ni sa cava ga na vosa ni kena kacivi, sa coboti. E sa na qai tabaki se vakamaluataki ena kena vosa, ra cobo kece. Na ivakarau ni cobo ena duidui. Sovu ni vanua sa tutu. Na isevusevu beka ni vanua sa lai tawa, sa cere tiko na tamata lai tarai tiko, vakasautaki tiko. Sa vakarautaki tiko beka na turaga, sa lai rau beka na matadolu. A cobo tiko a vu ni yaqona levu isevusevu. Vinaka saka na veiwekani na gugumatua, matua na colati ni vua, ni vua siga ni marau na siga nikua. Vinaka saka na veiwekani na gugumatua.